mai ʻa e pō ni ʻEiki. Mo hangē ko e ʻAfiona ʻEiki ʻoku ʻamanaki ke mau tala atu pōpoaki he hiva, mau kole ki he ʻAfiona ʻEiki. Nofo ʻiate kimautolu ʻEiki pea ke fakalea ʻiate kimautolu e ngaahi hiva kotoa pē te mau fakahoko ʻEiki. Kau mai ʻa Faoliu he malanga kuo ne fai ʻEiki, ʻave ki ai homau mālohi ʻEiki. Fakaʻā e ngaahi ʻaʻahi lava mai he pō ni ʻEiki ke tuku ke aʻu lelei atu e pōpoaki kiate kimautolu. Mau maʻu ʻofa lahi ki he ʻAfiona, fakamolemole homau ngaahi tōnounou kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lahi taimi ʻikai te u mahinoʻi ʻa ʻetau feohi ko e fāmili ka tau kei nofo vala pē, ʻikai ha ʻofa pe melino, ka ko koe mo au ko e fāmili. Sihova ʻafio mai ki heʻemau hiva, hifo mai ho Laumālie ke mau feohi, ke mau ʻofa, ke ngāue fakataha, ke mau taau mo koe ʻEiki, ko e fānau ʻa e Tuʻi. Ko koe hoku tokoua, ko koe hoku fāmili. Tuku ke tau kau fakataha. ʻOua muʻa ʻetau fehiʻa, ka tau feʻofaʻaki. Ko koe mo au ko e fāmili. ʻE aʻu ʻa e ʻaho tau kau fakataha. Hivaʻi hono huafa. Hiva hōsana kia Sihova. Ko e Tuʻi. Meʻaʻofa ʻa māmani hono mafi. Moʻoni. Mālohi, Fakafetaʻi, kae ʻoua pē ke ta tō, kuo ta foʻi manatu ke tala ʻa e tohi. He ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua mālohi, ʻo ka kovi te ne fakalelei. Ko e ʻOtua faitotonu ʻi he taimi kotoa pē. Ko hotau ʻOtua ko ʻImanuela. Ko hotau ʻOtua ko ʻImanuela. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga he efiafi ko eni. Tapu atu kia Kaumole pea mo houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻaʻahi, ko e tokotaha tala pōpoaki ʻi he weekend hono ua ʻo e malanga fakaʻevangeliō ʻa e Siasi naʻe kamata ia ʻi he uike hono ua kuo ʻosi. Tui ʻoku tau fononga ia mai eni he uike fakaʻosi ʻo e ouau ko eni, ʻoku ou tui ʻoku nofo hifo laulau ʻa e ngaahi efiafi kuo tau ʻosi fakakakato mai, ko e kakato pea toe pē mahalo ha efiafi ʻe fā, pea ko eni kakato ia e fatongia ʻoku tau hanga ʻo fakakakato he taʻu ko eni. Ka naʻa ku nofo ʻanenai pea u fakakaukau, ko e taha e ngaahi fehuʻi mahuʻinga naʻa ku lau hifo he folofola, e talanoa ko eni ko e felāveʻi pea mo e taimi ko eni naʻe hola ʻa ʻIlaisiā, hili ko eni ko hono teuteu ke tāmateʻi ia ko ē ʻe Sisipeli, hili ange ʻene hanga ko ē ʻo tāmateʻi ʻene kau palōfita. Pea ko e taimi ko ē naʻe hola mai ai ko ē ʻa ʻIlaisiā, fai mai ʻene fononga aʻu mai ko eni ko ē ki he moʻunga. Pea ʻi he taimi naʻe hā mai ʻOtua kiate ia ʻi he tuʻo ni matangi, naʻa ne fai e fehuʻi ko eni kiate ia: Ko e hā nai ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai? Ko e hā nai ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai? Kapau ʻe fehuʻi ke ofi kiate kitautolu he efiafi ni, uike eni ʻe kakato eni uike ʻe taha. Kamata eni uike hono ua eni, ko e hā nai haʻatau tali kapau ʻe fai mai fehuʻi fakafoʻituitui kiate kitautolu? Hā nai ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai? Mahalo ʻe kehekehe pē ʻetau ngaahi tali he efiafi ni, mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻiate kitautolu tau ʻi heni pē ko e ʻuhinga pē ko hotau fatongia. Mahalo ʻoku ʻi ai pē e niʻihi ʻiate kitautolu tau ʻi heni pē ko e ʻuhinga ko e tukufakaholo. Mo ha ngaahi ʻuhinga kehekehe te tau tali he efiafi ni, ka ʻoku ou tui kapau te tau hanga ʻo feinga ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi malanga mo e ngaahi pōpoaki kuo fai hono talaki he uike ʻe ua ko eni, ʻoku ou tui te tau tatau kotoa pē ʻetau tali, tau ʻi heni, tau fanongoa ʻene folofola, fai ai hono fakafoʻou ʻetau moʻui mo ʻetau ʻamanaki atu ka ʻi ai ha ʻaho te ne foki mai ai, te tau kau hono nofo ʻi he ʻapi nāunau ia kuo ne hanga ʻo teuteu. Ko ia e fakakaukau ko ia ʻoku fefangaʻi atu e tangata lea he efiafi ni, ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e tēniti he efiafi ko eni. Kae tau tautefito ki he kau ʻaʻahi, mou tuku taimi, ka tau kau fakataha ʻi he tēniti he efiafi. Fakatauange pē ʻe hoko e ngaahi pōpoaki kuo fakakoloa kitautolu he kau hiva ʻi he efiafi ko eni, pea pehē ki he pōpoaki ʻe fai hono talaki ʻe he faifekau he efiafi ko eni, ko ha fungani mataʻikoloa ʻe lava ke tau kūmuni ʻi he pilikimi ʻoku tau fai he houa ko eni. Talitali lelei foki e faifekau pea mo e tala pōpoaki te ne fai he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e pōpoaki mahuʻinga te ne hanga ʻo vahevahe mo kitautolu, ko e founga ʻa e ʻOtua ʻoku fakapaʻanga ʻaki ʻene ngāue. Ko ia he efiafi ni, talitali lelei ʻa e laumālie kotoa pē ki he malanga he efiafi ko eni, fakatauange pē ʻe hoko e feohi te tau fai ko ha feohi fakamāfana, fakalaumālie. ʻIkai ke ngata pē ʻi he moʻui ko eni, ka teuteu ʻetau ngaahi moʻui ki he moʻui ka hoko mai. Taimi ko eni fakaafeʻi e kau hiva ke nau hanga mai e pōpoaki hiva ʻuluaki maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Taimi mo puipui, ʻa e tau puipui leva. ʻEiki lelei, he ʻaho ni ʻoku mau fakafetaʻi pē pea mo fakamālō ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona pea mo e fakakoloa kuo ke fai maʻa kimautolu lolotonga e fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻo lava ke mau toe maʻu faingamālie he efiafi ni ke mau lava mai ai ki he tēniti, ke mau fanongo e folofola ʻa e ʻAfio. Mau ʻilo ʻoku tala he folofola ko e koloa, fungani mataʻikoloa eni ʻe taha ʻe mole ʻa māmani pea mo hono ngaahi koloa, ka heʻikai ke lava ke mole ia. ʻOku ou tui ko e fungani mataʻikoloa fakaʻitāniti ʻoku fai hono tōkaki ʻe he faifekau ʻi heʻemau ngaahi moʻui he efiafi kotoa pē, ʻoku hoko ia ko e fakakoloa ki heʻemau ngaahi moʻui fakafoʻituitui ʻi he pilikimi ʻoku mau hanga ʻo fai. Mau lotu pē he efiafi ni, tuku hake ʻa e maʻuʻanga kelesi mavahe ʻo e efiafi ko eni, tefito ki he tangataʻeiki faifekau pea mo e tala pōpoaki te ne fai, mau kei kole pē Laumālie ʻa e ʻAfiona ke hifo mai, tataki ange ia pea mo e tala pōpoaki te ne fai, ʻe hoko ia ko ha tāpuaki heʻemau ngaahi moʻui. Fakangalo e kau hiva pea mo e tala pōpoaki naʻa nau fai ʻi he pōpoaki ʻo e hiva, mau kei lotu ʻEiki ko e muʻa faitāpuekina kinautolu. Fakangalo e ʻaho ni ki he kāinga tui maʻa e kau ʻaʻahi, mau kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e tēniti. Mau kole pē Laumālie ke ne hanga muʻa ʻo fakamaama ʻemau ngaahi fakakaukau, fakaava homau ngaahi loto, ke lava ke mau hanga ʻo tali hoʻo folofola ʻi he efiafi ni. Ke tāpuekina fakalūkufua kimautolu he ʻaho ni, he mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke fakaafeʻi pē kau hiva ke hanga muʻa ʻo ʻomai e pōpoaki hiva mavahe, maʻatautolu he ʻaho ni. Lahi fau hotau mamahi, hulu ange ʻa e ʻahiʻahi, kae fakafetaʻi pē ʻa e moʻui ni. Neongo ʻa e ʻohoʻa ʻa e fili, Sihova ʻoku tauhi, ʻe ʻikai ha nofo tailiili. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku ne tauhi faitotonu mai. Lelei ʻa Sihova, ʻoku ne tauhi faitotonu mai. Te u fakamālō kiate koe, he moʻunga mo e teleʻa, kuo ke fakaʻatā kiate au. Hoko ia ko hoku akoʻi, ke u falala ke pau, he ʻoku ke faitotonu mai. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku ne tauhi faitotonu mai. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku ne tauhi faitotonu mai. ʻOku lelei ʻa Sihova. testimony. ʻAtu pē mo e kole kātaki ke kuikui fofonga kotoa ke tau kamata ʻaki pē ha lotu. Mau fakafetaʻi ʻi he loto fiefia, houngaʻia, Tamai Māfimafi. Ko e fakanofonofo e pōpoaki ʻoku ʻomai he kau hiva, ko e ʻEiki angalelei tonu ʻa e ʻAfiona. Pea ko ia pē ʻoku makatuʻunga ai ʻemau toe maʻu e faingamālie ʻo e efiafi ni, fakatahatahaʻi mai mautolu ki heni, meʻa mai ka momoli, maumau kau fakataha. Tuku pē ho Laumālie ke ne fakalea e ngutu ʻa hoʻo tamaioʻeiki, pea ke ʻomi e pōpoaki, ke lava ke ne feau ʻa ʻemau fie ʻilo mo ʻemau fekumi ki he moʻoni e folofola ʻo e ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u fakatulou, fakaʻapaʻapa, fakatapu ki he ʻafioʻanga ʻe tolu taha ʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie, ko hono mālohi mo hono māfimafi, ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakahoko fatongia mei he pō ki he pō. Fakatapu atu ki he taʻahine ʻo Kavamoli, ʻi he toe loto fiefia houngaʻia, ʻo kei meʻa mai, ke lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea pehē foki ki he kau ʻaʻahi, mo kimoutolu hono kotoa. Pea ko e kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu angamaheni hono ʻoatu pē mei muʻa ni, kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻOange ʻa e talitali lelei mavahe maʻa e ngaahi kaungāmeʻa, fanga tokoua, fanga tuofāfine, pea mei tuʻapuleʻanga, mei he ngalu ʻo e ope, ʻoku mou mamata mai, fanongo mai, tau kau fakataha he polokalama ʻa e fakahā ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻe ua. Pea ko e ongo fehuʻi, ko e fehuʻi ko ia ko e haʻu pē ia pea mei he, mahalo mei he tokoua pē tokotaha. Pea ʻoku ou kole fakamolemole he ʻikai ke u lave ki he hingoa, no ko e te ke loto koe ki ai. Ka ʻoku ou fakamālōʻia ʻa e lava ke hanga ʻomi ʻa e fehuʻi ko eni, he ʻoku ou tui ʻe kaunga lelei pē ia ki he taha kotoa. Pea ʻikai foki ke ngalo, pe ko e tuofefine naʻa ne hanga ʻo fai e tui ko eni, fakamālō atu. ʻOku ou fakamālō atu. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e kau foʻou pē mo ʻene kulupu, ka ʻoku ou fiefia ʻi he, pea ʻikai ke kovi ia ka hokohoko atu ai pē. Ko e fehuʻi naʻe pehē, faifekau, ʻe lava ke hanga ʻo ʻomai haʻo fakamoʻoni, fekauʻaki mo e hingoa ko ē naʻa ke lave ki ai, ʻi he fungavaka ko ē hono ua ʻo e tatā ʻo e Tuʻi Tapu, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko ē ko e Vicarius Filii Dei, ʻa ia ʻoku tānaki ʻo maʻu ai ʻa e 666, koeʻuhi ko e fika ia ʻo e tangata. Fakahā vahe 13 pea mo e veesi 18. Pea ko e lelei taha pē eni, hoku tokoua pē mei Nuʻusila, ke lava ke ʻoatu ʻa e tali. ʻA ia ko e foʻi lea eni Vicarius Filii Dei, kuo ʻosi tānaki pē ʻo maʻu ai ʻa e 666. ʻE ʻi ai e niʻihi ʻoku nau feinga nautolu ke nau fikaʻi mo ha ʻū hingoa kehe mei he ngaahi fonua kehe. Ka ko e foʻi moʻoni logically heʻetau fakakaukau, ko e hingoa mo e mālohi ia ko eni, ʻe maʻu pē ia mei he manu ko ē hono fā, he puleʻanga hono fā. He naʻe ʻalu hake mei he ʻulu ko ē ʻo e monumanu fakamanavahē hono fā. Pea ʻe maʻu pē ia ʻi Loma. ʻE hala ia ka tau toe ʻalu atu ki tuʻa pea mei Loma. He ko e kiʻi foʻi nifo naʻe ʻalu hake ʻi he ʻulu ʻo e manu ko ē hono fā, ʻo e puleʻanga Loma. Pea ʻoku ou tui pē, ʻosi mahino pē kia kitautolu, ko e meʻa ko ē naʻe kole mai he tokoua, ke ʻomai muʻa fakamoʻoni pau ʻoku tohiʻi ʻa e foʻi lea ʻi he tatā ʻo e Tuʻi Tapu. Pea meʻapango pē ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ʻoku fuʻu mahino atu. ʻO, ko ena ʻoku mahino la ʻasi atu pē. ʻA e tuhu ko ē ongo foʻi ngahau, ko e hingoa naʻe tohi pē ai, ʻa e Vicarius Filii Dei. Pea ko ia ʻoku ou tui pē, ʻoku ke fiemālie ʻe tokoua, hoʻo fanongo pe hoʻo meʻa mai pea mei Nuʻusila, ko ena kuo tali atu ʻa hoʻo fehuʻi. Ko e fehuʻi hono ua ko ē naʻa ke hanga ʻomai. ʻOku anga fēfē ʻa e tuʻu ko eni ko e Sāpate ʻi Tonga na? He ʻoku mou Sāpate tatau pē kimoutolu ia mo e ngaahi siasi kehe. Ko e talaange ʻe he kau faifekau ko e taimi naʻa ku kei ngāue heni, ko e faingofua, ko e faingofua atu. Pea ʻoku ou tui pē tataki mo e tokoni ʻa e Laumālie, ʻe mahino kia kitautolu ʻi he pō ni. Ko e anga eni ko e tuʻu fakasiokālafi, ʻa e tuʻu ko eni ko e foʻi kolope, ʻa e foʻi māmani. Kapau te tau sio, ʻoku vaeua ki he hemisifia ko ē ʻo e ʻĪsite, mo e hemisifia ko eni ko ē ʻo e Uēsite. Kau kiʻi toʻo ē ka. ʻOku pehē ʻe he niʻihi ia, ko e foʻi laine ko ena ko e tā pē ia ʻe he tangata. Moʻoni pē ia. Ka ʻoku pehē leva ko ē he niʻihi kau hisitōlia mo e kau siokālafi, foʻi taʻu ko ē 120 kimuʻa pea toki taaʻi ko ē foʻi laine ko ē, naʻe kei tauhi Sāpate pē ʻa e kau Kalisitiane ia. He naʻa nau tauhi ʻaki e laʻā, mo nau tauhi ʻaki honau uasi, ʻenau taimi. Naʻe kei tonu pē tauhi Sāpate, pea toki tā mai ko eni ko e foʻi, kuo pau pē ke ʻi ai ha laine, ke lava ke kamata mei ai ʻa e lau taimi. He koeʻuhi, ʻi he tafaʻaki ko ē fakaʻīsite, ko e hopo hake ko ē ʻa e laʻā, pea maama, pea ʻaho e feituʻu ia ko ia, ʻoku poʻuli leva tafaʻaki ko ē, mei he tafaʻaki ko ē taha, ʻa e uēsite. Pea kuo pau leva ke ʻi ai ha foʻi laine tonu ke lava ke kamata pē mei ai ʻa e lau taimi. Neongo naʻe kei tonu pē ʻa e tauhi taimi mo e tauhi Sāpate mai kau Kalisitiane kimuʻa. Ka kuo pau pē ke ʻi ai ha foʻi laine, pea ko ʻenau felotoi eni, ko e foʻi laine ko ē ʻi loto mālie, ʻoku ui ko e 180 meridian, melitiane. ʻA ena ko e foʻi laine kulokula ko eni ko ē ʻi loto. Sai, kapau te mou sio ki he kiʻi foʻi kulokula ko ē, ko Tonga ia. ʻA e kiʻi foʻi kulokula ko ē, ko Tonga ni ia. Sai, ko e tuʻu ko ē ʻa Tonga ni, fakasiokālafi, ʻoku tau tuʻu tautolu ia ki he hemisphere uēsite. Ko Fisi ia mo Nuʻusila, ʻAositelēlia, fakatokangaʻi mai he laine, ʻoku nau tuʻu nautolu ia ki he ʻīsite. Pea ʻoku tomuʻa hopo maʻu pē laʻā ia ʻi he ʻīsite. Pea ʻoku kamata maʻu pē lau ia pea mei he ʻīsite. Pea ʻoku muʻomuʻa pē ʻaho ia ko ē ʻo e ʻīsite, he ʻoku nau ʻaho nautolu ka tau poʻuli tautolu he tafaʻaki ko ē ʻo e uēsite. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku tau behind e foʻi ʻaho ʻe taha ʻi he ʻīsite, he koeʻuhi ko e anga ko ē ʻetau tuʻu fakasiokālafi. ʻE hopo hake laʻā ia, pea vilo ko ē he ʻīsite ʻoku kei poʻuli pē uēsite ia. Pea ko ʻene ʻalu pē ko ē ʻo toki ʻasi ko ē ki he uēsite, kuo poʻuli ʻa e ʻīsite ia. Pea ʻoku muʻomuʻa mai pē ʻīsite. Sai, fakatokangaʻi ko e meʻa ke ke hanga fakatokangaʻi, ʻoku tau tuʻu ʻi he uēsite. Pea toki ueʻi mai ko ē ʻa e laine, koeʻuhi ke maʻuʻi ʻa Tonga, ke kau mai ia ki he ʻīsite, ko e ʻuhinga fakakomesiale, fakapisinisi. Ka ʻoku tau kei siokālafi ʻoku tau tuʻu pē tautolu ia ki he uēsite. Sai. Sio ki ʻolunga ko ē. ʻA ia ko e taimi ʻoku Sunday ai. Taimi ko ē ʻoku Sunday ʻaho ʻuluaki ai ko ē ʻa e hemisphere ʻīsite, manatuʻi foki they are one day ahead. Taimi ko ē ʻoku nau Sunday ʻaho ʻuluaki ai, ʻaho fitu, ʻaho hono fitu ʻa e uēsite ia. Pea taimi ko ē ʻoku Mōnite ai, ʻoku Sunday leva uēsite, ʻoku tau behind ʻaki ʻa e foʻi ʻaho ʻe taha. Sai. Pea ko e taimi ko ē, oops. Pea ko e taimi ko ē ʻoku Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku Sunday ai ko ē ʻa e ʻīsite, ʻoku Sunday ai pē mo tautolu ia koeʻuhi kuo ʻosi piko e laine ʻo tau piki mai tautolu, kau mai tautolu ki he ʻīsite. Pea ko e ʻaho ʻuluaki ko eni ko e Sunday ko ē ʻa e ʻīsite, te tau Sunday ai pē mo tautolu he koeʻuhi kuo ʻosi piko e foʻi laine ia. Kae fakasiokālafi, ʻoku tau kau pea ʻoku tau kei tuʻu pē tautolu ia fakasiokālafi ʻi he uēsite. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻaho ʻuluaki ko eni ko ē ʻa e ʻīsite, ʻoku ʻaho fitu leva ʻa e uēsite ia. Pea koeʻuhi ko ʻetau tuʻu ko ē ʻi he uēsite, lolotonga ʻenau ʻaho ʻuluaki, ʻoku lau pē ʻoku tau Sunday ai pē mo tautolu, he koeʻuhi ʻoku tuʻu hanga he laine ʻo pikoʻi, ʻo tau lau mai pē tautolu ki he ʻīsite. Ka ʻoku tau taimi uēsite, he ʻoku tau tuʻu mei he uēsite. Ko ia ai, ko e ʻaho ʻuluaki ko ē Sunday ʻi he ʻīsite, ʻoku kei ʻaho fitu pē ʻa e uēsite ia. ʻOku Sāpate mai ʻAmelika ia, Haʻamoa, Lalotonga, mo tautolu ko eni ko ē ʻi Tonga ni, ʻa e foʻi meʻa ko ē. Tau lave ke tau sio ki he meʻa hoko, ʻilonga lelei ai. ʻA ia ko e foʻi laine kulokula ia, ko e hangatonu ia ko ē laine international. Ko hono toe kiʻi fanga kiʻi pikoʻi ko ē, ʻa ia ko e kulokula ko ē, ko Tonga ni ia. Haʻamoa ē pulū ko ē, ʻoku tau kau tautolu ia ki he Uēsite. Pea lava leva ke mahino kia tautolu, sai pē ia, te tau ʻaho Sanitei tautolu he taimi ʻoku pikoʻi ai. ʻAho Sanitei ia ka ko e ʻaho ʻuluaki ia ki he ʻĪsite. Ka ki he Uēsite ia, ʻoku kei ʻaho pē hono fitu. ʻA ia ko e Satatei, ko e Sāpate ia. Compris? ʻOku mahino? Sai, kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino, ka te u tefito ki he tokoua ko ē naʻe hanga ʻo ʻeke fehuʻi, te u fiefia kapau te ke toe ʻeke mai pē, kapau ʻoku ʻikai ke mahino. Ka ko hono moʻoni eni ʻoku ou tui pē ʻe mahino ʻaupito pē eni. Manatuʻi pē, ʻoku pikoʻi he laine ia ki heʻetau taimi ʻĪsite. Ka ʻoku tau tuʻu Uēsite kitautolu ia. Sai pē, ʻaho ʻuluaki pē ʻĪsite ia. Pea tau lau pē ko e ʻaho Sanitei. Ka ko ʻetau tuʻu fakasiokālafia ʻo tau ʻaho Tokonaki tautolu, ʻaho fitu. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau Sāpate Tapu mo ʻAmelika, ko Haʻamoa, ko Lalotonga. He ʻoku tau tuʻu kātoa kitautolu ia ki he Uēsite. Sai, ʻoku ou tui mahalo kuo mahino. ʻI ai ha fehuʻi? ʻI ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane fehuʻi ʻi he meʻa ko eni? Sai, sai, pea ka lele ʻetau. Ko ʻetau kaveinga ko ē he pō ni ʻa ē naʻe fakalea ko ē pē, ko e founga fakatohitapu ʻa e ʻOtua ki hono poupouʻi mo e fakalele ʻa ʻene ngāue. He ʻoku lave pē kitautolu ki he lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, mou ō ki māmani kotoa pē, malangaʻi e ongoongolelei. ʻOku toe ʻomi pē folofola, ko e tangata ko ē ʻoku teulanga ko ē hano fale, te ne tangutu hifo ke ne hanga patisetiʻi, pea ne hanga fikaʻi, pea ne hanga siofi ʻa ʻene fakamole. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻOtua tapu ange pea mo ia. ʻOku ʻi ai e founga ʻa e ʻOtua, ʻoku lava ke ne ʻomi he folofola, pea ko e founga fakatohitapu pē ia ke lava ke fakalele ʻaki mo tokangaʻi ʻaki ʻa ʻene ngāue. ʻA ia ʻoku ui ko e vahe hongofulu. ʻA ia ko e vahe hongofulu te tau ako ki ai he pō ni, ʻo ʻeke ko e hā e vahe hongofulu, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tau lī vahe hongofulu ai. Pea ʻoku ʻalu ia ki fē ia, ʻa e vahe hongofulu. Pea ʻoku anga fēfē leva ʻetau hanga fikaʻi ko ē ʻetau vahe hongofulu. Faingofua ʻānoa. Ka kimuʻa ia, ke tau tomuʻa hanga maʻu e foʻi mahino mo e tefito ko eni. Ko e ʻOtua, ʻOtua ʻElohimi, ko e ʻOtua fakatupu ia. Ko ia ʻoku pule aoniu ki he meʻa hono kotoa. Ko kitaua faʻahinga tangata, naʻe fakatupu kitaua ia. Ko e meʻa fakatupu kitaua ia ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene pehē, kapau te ta nofo pē ʻi he foʻi konga kelekele ko ē ʻo kitaua, he souni ko ē ʻo taua, he taimi ko ē ʻoku tau fepakipaki pea tau fehālaaki ai, ko ʻetau ʻalu hake kitautolu ki he souni ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e meʻa ko ē ʻOtua pea tau lau ʻe tautolu ko ʻetau meʻa, ʻoku hoko ai ko ē fepakipaki mo e taʻefemahinoʻaki. Ka koeʻuhi ko ia ko e ʻOtua fakatupu, ko kitaua ko ʻene meʻa fakatupu, pea tali ʻa Kalaisi ko e ʻEiki ʻetau moʻui, pea tau partnership leva, tau hoa ngāue, tau partnership pea mo e ʻOtua. Kapau te tau vakai Saame vahe 24 pea mo e veesi ʻuluaki. Ko e ʻOtua, ko e mahu pea mo e fonu e māmani ko eni, ʻū meʻa kātoa pē ia ʻa e ʻOtua. Saame vahe 24 ia. Saame 95 pea mo e veesi 5, mou toki meʻa atu ko ē ki tahi. Ko e ngaahi nāunau, ko e ngaahi meʻa moʻui kotoa pē ʻi he tahi, talamai ʻe Sihova, ʻoku ʻaʻaku pea mo ia. Saame vahe 50, veesi 9 ki he veesi 12. Fanga monumanu ko ena ko ē ʻi he ngoue. Mo e ngaahi manu, mo e ngaahi manu kaivao. Pea mo e ngaahi manupuna, ʻoku ʻaʻaku pea mo ia, ko Sihova ia. Hakeai vahe 2 veesi 8, ko e siliva pea mo e koula, ko e paʻanga, ʻoku ʻaʻaku pea mo ia, ko Sihova ia. 1 Kolinitō vahe 6 veesi 19 veesi 20, ko homou sino, ko e temipale tapu ia ʻo e ʻOtua. ʻOku toe hanga pē ʻOtua claim mo tautolu. Ko ia ai. Ko e hā leva ʻa tautolu, ko e hā meʻa ʻa tautolu, ko e hā meʻa naʻa tau haʻu pea mo ia. 1 Tīmote vahe 6 veesi 7 ʻoku ne hanga talamai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha naʻa tau haʻu pea mo ia. Pea ko e founga pē ko ē naʻa tau haʻu ʻaki, te tau toe foki ʻaki pē founga tatau pē. Naʻa tau haʻu mei halaʻatā, te tau toe foki pē mei halaʻatā. Hangē ko e lea ko ē ʻa Siope, naʻa ku haʻu halaʻatā, pea te u toe foki halaʻatā pē. Pea ʻoku hanga ʻe he ngaahi foʻi veesi ko eni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu houʻeiki pea mo e kāinga. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻaʻana e meʻa hono kotoa. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko kitaua ia, ko e tauhi koloa pē ʻa e ʻOtua. Mātiu vahe 25 veesi 14 ki he 33, ko e tufa talēniti ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e tufa talēniti ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa tatau pē ia ʻoku hoko kia kitaua ʻi he ngaahi ʻaho ni. Toko nima, nima talēniti e tokotaha, tolu pea ua pea taha e talēniti e tokotaha. ʻOku hanga pē ʻOtua tufa fakatatau, kuo ne hanga ʻafioʻi koe, mo ne ʻafioʻi hoʻo loto fie ngāue, Pea ne hanga pē ʻo ʻoatu, pea kapau ʻoku taha pē ho talēniti, ʻoku mahuʻinga tatau pē ia ki he ʻOtua. Ka meʻapango pē ʻoku tau ʻilo pē mei he talanoa, naʻe fakapikopiko pē ʻalu e matāpule talēniti ʻe taha ʻo tanu ʻa hono talēniti. Kae kehe, Mātiu vahe 25 pea mo e veesi 27, ʻoatu ko ē ʻe he ʻOtua ho talēniti, ʻoku fakakaukau ʻunaloto mai ʻOtua, ke ke hanga ʻo ngāueʻi ho talēniti ko ia. Hanga ʻo ngāueʻi ho talēniti ko ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki he fefine ko ē naʻe mate ko ē hono husepāniti, ʻatu ko ē ʻa ʻIlaisa, pea talaange ʻe he fefine uitou ko eni, ʻIlaisa, tangata ʻa e ʻOtua, kuo mate hoku husepāniti. Ka kuo haʻu e tangata ko ena ko ē naʻe moʻua ki ai ho husepāniti ke ʻave maʻa ʻeku ongo tamaiki, ko ia pē ʻoku ou falala heʻeku moʻui ko ē ki ai. Hā leva e meʻa te mau fai? ʻE kange ʻe ʻIlaisa, ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu? Talaange ʻe he fefine uitou ko eni, meʻa pē taha, ko e foʻi hina lolo. Okay, fekau ki he ongo tamaiki ke na ʻalu holo he kaungāʻapi. Pea ʻoua ʻe kole fakasiʻisiʻi ki he kaungāʻapi. ʻOmai e ngaahi foʻi hina maha kotoa pē ʻo tuku mai. Hanga leva ʻe ʻIlaisa ʻo talaange ke lingi e kiʻi foʻi hina pē ko ē ʻe taha ko eni. Ko ʻene lingi pē kiʻi foʻi hina ʻe taha, fonu kotoa. Pea talaange ʻe ʻIlaisa, kuo hā? Talaange kuo tuʻu koeʻuhi kuo fonu. Ko e kiʻi foʻi talanoa ko ia, ko e fakataipe ia, ka ʻoku taha pē ho talēniti ka ke hanga ʻo ngāueʻi, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi koe. Mātiu vahe 25 veesi 27, ʻoku ʻamanaki mai ʻa e ʻOtua. Pe ko ho talēniti ko e toutai, pe ko e tō ngoue, pe ko e komipiuta ki ʻōfisi, pe ko e taki ngāue. Ko tautolu kātoa ko eni ʻosi fakanaunau ʻe he ʻOtua ʻaki e ngaahi talēniti ko ia. Pea ʻoku talamai leva ʻe Mātiu vahe 21 veesi 34, ko e ʻosi ko ē hoʻo ngāueʻi e ngaahi talēniti ko ia, ʻoku ʻamanaki mai ʻa Sihova ke ke fakafoki ange ha konga. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku masiva ʻa e ʻOtua, ka ko e fakamanatu kiate koe, ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku liuliunga ko ē hoʻo ngāueʻi, ko e meʻa kehe ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva, the things that I love, I just borrowed. They're not mine at all. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau maʻu, ko e borrow mai pē ia, ko e ʻomi ia ʻe he ʻOtua ia. Mātiu vahe 21 pea mo e veesi 34, ʻoku fakaʻanaua mai ʻOtua ke ʻi ai e meʻa te tau hanga fakafoki ange maʻana. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua, he ko e siliva pea mo e koula ia ʻoku ʻaʻana. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta hanga manatuʻi ia. Manatuʻi ia ko ia ʻoku ʻouna, ko ia ʻoku ʻaʻana e ngaahi meʻa ko ia. Ka te toki vakai ʻanai he veesi ʻanai, talamai kapau ʻe pehē hoʻo manatuʻi pea ke faitotonu hoʻo fakafoki e meʻa ko ē ʻoku ne kole mai ke fakafoki, he ʻoku ta partnership pea mo ia. Te ne fakaava e matapā ʻo e langi. Te ne fakaʻuha hifo e ngaahi tāpuaki. Ko hoʻomou meʻa mai ko ena ko e sanga ʻiloʻi, tokolahi kimoutolu kuo mou ʻosi fakamoʻoniʻi ʻoku mou ʻosi aʻusia. Aʻusia. Pea ko e lea ko eni kuo ʻosi aʻusia pea hanga fakamoʻoniʻi ʻa e meʻa ko ia. Luke vahe 16 veesi 2, ko e tangata tauhi, ʻoku fiemaʻu ke hanga lipooti ko e hā e meʻa naʻe fai. Pea ko e lipooti ka ʻoku pehē, kapau naʻe foaki lahi, fakaʻamu mai ʻOtua, kapau naʻe hanga ʻOtua tāpuakiʻi lahi koe, fakaʻamu mai ʻOtua ke ke foaki lahi. Kapau naʻa ke maʻu siʻisiʻi, pea ke foaki pē fakatatau ki he meʻa ʻoku ke maʻu, fakatatau ki ho loto. 1 Kolinitō vahe 4 pea mo e veesi 2, ʻoku finangalo e ʻOtua, kia kitautolu kau tauhi koloa, ʻoku tau partnership mo ia, ke tau faitotonu. Tau faitotonu ʻi he hā, te tau toki sio pē ʻanai ki ai. Pea taimi ko ē ʻoku tau partnership ko ē, hoa ngāue ko ē pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku talamai leva kia kitautolu, ko e hoa ngāue, ko e tauhi, ko e kau tauhi koloa kitautolu. Pea ko e tangata tauhi, ko e faʻahinga tōʻonga moʻui, ʻe ʻi, te tau sio pē ʻo mahino pē he tokotaha Kalisitiane ko ia, ʻa e liliu ko ē ʻoku hoko, koeʻuhi ko ʻene hanga tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. Pea ne toki fononga leva hoa ngāue in partnership mo e ʻOtua, houa ʻe 247. ʻE kau Kalisitiane, ko e ifoifo ʻete fononga partnership mo e ʻOtua. He taimi pē ko ē ʻoku ke tali ko ē ʻa Kalaisi ko e ʻEiki ʻo ʻete moʻui, mahino leva ʻoku ʻi ai relationship, ʻoku ʻi ai ʻete fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Pea ko e foʻi fekauʻaki ko ia, ʻoku makatuʻunga ai ʻete maʻu e mālohi, maʻu mo e ʻamanaki, ke te fononga ʻaki fakaʻaho. He te hanga ʻiloʻi e ngaahi tāpuaki, kuo hanga he ʻOtua fakaʻinasi ʻaki kitautolu. Pea lava leva ke tau sio ki hē. Man, ʻa e monūʻia ko ē ʻoku tau maʻu, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau hoa ngāue pea mo e ʻOtua. Pea ko e pōpoaki eni ia ki he taha Kalisitiane, pea ko e taʻe Kalisitiane, pōpoaki eni ki he taha kotoa pē. ʻEta maʻu e monūʻia pea mo e fuʻu tāpuaki, ke ta partnership pea mo e ʻOtua. Hangē ko eni. Ko ia ko e court master, ko ia ʻoku pule aoniu. Ko tautolu ko ʻene kau sevāniti, ko ʻene kau meʻangāue pē. Kapau ʻe mahino kia kitautolu, ko Sihova ʻAtonai ia. Ko ia ko ē ʻoku ne puleʻi e meʻa hono kotoa. Pea ke tui pea ke falala ki ai. Pea ke kole ki ai, hoʻo partnership mo e ʻOtua. Man alive. Ko e sanga pē ʻo fakamoʻoniʻi. ʻA e tali lotu fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga fai. Taimi ko ē naʻe maʻu ko ē he kanisā. Taimi ko ē naʻe maʻu ko ē he kanisā. Naʻa ku maʻu e mahino ko ia. Ko ia ʻoku pule aoniu. He's the God master. Ko ʻene overrule, control e meʻa hono kotoa. Pongipongi ʻe taha naʻa ku tangi ai ki he ʻOtua hoku kiʻi loki study, lolotonga ngāue ʻi Fisi. Pea talaange, ʻEiki, folofola mai kiate au. Ko e hā e meʻa ʻe hoko, ʻoku kei toe haku ʻaonga, pe ko ʻeku ʻosi ē. Pea naʻa ku ʻosi mateuteu pē au ia. He ʻoku ou ʻiloʻi, ko ia ko e God master, ko ia ʻoku ne puleʻi e meʻa hono kotoa. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e kahaʻu, ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka. Pea naʻa ku tuku lolo ki ai pea u tangi ki ai, ʻEiki, fakahā mai kiate au. Ko e fakaava ko ē ʻeku Tohi Tapu. Ko e hā pē veesi ko ē ʻe sio ki ai hoku mata pe ko e vahe. Te u lau pea te u tui ia, pe positive pe negative hoʻo tali, ka kuo ʻosi mateuteu au, ʻEiki, ko e hā pē tali ko ē te ke hanga ʻo ʻomai, te u fiefia pea te u tali pē ia. Taimi naʻa ku fakaava ko ē ʻeku Tohi Tapu, sio hifo hoku mata ki he Saame vahe 118, pehē mai, ko Saame ʻosi mahino pē ngaahi pōpoaki ʻa Saame. Hangē ʻoku pehē mai, read on, read on. ʻAlu hifo ki he veesi 4, ʻoku lelei ange ʻa e manavahē kia Sihova, falala kia Sihova, ʻi he falala ki he tangata. Kamata leva ke fakaʻileʻila mai. ʻAlu hifo ki he veesi 14, mahalo ʻoku pehē mai, naʻa ku tangi kia Sihova heʻeku mahaki, pea kuo ne hanga ʻo tuku au ki he potu ʻataʻatā. Hangē kuo ne hanga ʻo faitoʻo, kuo ne hanga ʻo fakatauʻatāina au pea mei he mahaki ko ia pea, okay. Hangē pē ko e kitekite mai. ʻAlu hifo ki he veesi 17, ʻoku pehē mai, heʻikai te u mate, ka te u moʻui, ke u hanga ʻo tala ʻa e ngāue ʻa Sihova. Ngāue ʻa Sihova. Ko hono ʻuhinga ē, Siasi Vaini, ʻoku ou heni ai, mou hanga pē ʻo meaʻi ʻoku ou hanga ʻo share ʻeku talanoa. Ko hono ʻuhinga ʻeku ʻi heni ai, ko ʻeku tangi, mo e ngaahi meʻa lahi ki he taimi ē, naʻa pehē ko e sanitungua. Naʻa ku talanoa mo e tokotaha ʻoku ke meʻa mai hena. Talamai, faifekau, kuo ʻosi hanga ʻo aʻusia ʻo hanga ʻo fakamoʻoni. Naʻa ku tō hokohoko ʻeku ngoue Mōnite, Tūsite ʻo aʻu ki he Falaite. Pea u tangi ʻo kole kia Sihova, mahino kiate au, is the God master. Ko ia ʻoku control ʻa e weather. Hangē pē ko e mau ō ko ē ʻanenai, pongipongi ko ē ʻaneafi. Mau ō holo, mau ō kai, mālō Tupou mo ʻOfa naʻa mau ki he hōtele, ʻo kai ai, sai pē kapau ʻe toe fai pē. Pea ko e fai mau foki mai pehē mai hoa e faifekau, siʻi, naʻa tau pehē ʻe hao ʻetau kiʻi malanga, ko ena ʻoku maʻu ʻe he ʻuha. Tatau ai pea mo e faifekau pea mo Sili, talaange kia Silia, ʻe aʻu ki he efiafi, koeʻuhi ko ʻetau lotu, ʻe aʻu ki he efiafi ʻe ʻafua ia, he ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā. Ka koeʻuhi ko e tesi pē eni ʻa e tēvolo ko ʻapō ko hono malangaʻi ʻo e Sāpate. Pea pehē mai leva e tokotaha ko eni, tō he Mōnite, ʻe aʻu ki he Falaite. Ka u kole pē ki he ʻOtua, meʻa lahi naʻa mau hanga ʻo tō, kole pē ki he ʻOtua, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu ha ʻuha. Talamai e tokotaha ko eni, tokonaki pē, lolo e fuʻu ʻuha. Meʻa naʻe lahi, ʻOtua ia ʻoku fakaofo. Taimi naʻa ku haʻu ai heni, ʻo mahalo ʻoku feʻunga. Lahi e ngaahi meʻa ke u hanga ʻo talanoa, kāinga. ʻA e fakaofo e ʻOtua ʻi heʻete partnership pea mo ia. ʻO kapau te mou fanongo mai pē fai meʻa ʻe taha. Taimi ko ē naʻa ku ngāue heni pea u ui ko ē ʻalu ki Fisi. Pea tala, pea u tohi leva ʻi Fisi, talaange, ʻO, ko e hā hoʻomou faleʻi? Te u ʻalu atu mo ʻeku meʻalele, pe te u fakatau e meʻalele, ko ʻatu ke fakatau meʻalele foʻou hena. Talamai te u haʻu pē mo e meʻalele. ʻO e kiʻi meʻalele ko e Pajero naʻa ku ngāueʻaki ko ē heni. Pea okay, ʻave. ʻAve ko ē ʻa e Pajero. ʻAlu atu ko ē talamai toki totongi 16,000. Ko e foʻi custom duty pē ia. Ka naʻa nau ʻosi faleʻi, naʻa nau ʻosi naʻinaʻi pē kiate au, ko e mamafa atu ʻa Fisi ia, 16,000. Ko e fai ʻalu atu, ʻalu ki he sekelitali ko ē ʻiunioni naʻa ma ngāue, pea talaange, ʻEi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo kaungāmaheni heni, ke ta ō ʻo kole ha taha ʻoku ngāue māʻolunga he puleʻanga. Mau ō ko ē ki he sekelitali ko ē Foreign Affairs, ko hono kaungā ako, ʻa e matāpule ko ē naʻe sekelitali he ʻiunioni. ʻOmai ko ē tohi ke u ʻalu ko ē mo ia, ke ka no pāuni e tohi ia ko ia. Pea talaange leva hoku hoa, Linda, ʻikai ke toe zigzag holo au. Te u ʻalu hangatonu pē au ki he ʻEiki. Ta lotu ta kole pē he ʻEiki ʻoku ne ʻafioʻi ki ha tapaʻanga. ʻAho hoko pē ko e ʻalu atu. Pea tau ʻilo pē ko e kau ʻInitia, nau very crazy for money. Ka ko e ʻInitia ko ē naʻa nau fehangahangai pea mo ia. ʻAlu pē fakamatala moʻoni, talaange ko eni ʻoku ou haʻu ki hena, ma ngāue fakataha pē mo hoku hoa ʻi Tonga, ma meʻa ki heni, ʻikai toe ngāue hoku hoa, ko au pē. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu paʻanga lahi pehē ia ke totongi ʻaki e custom duty. Pea sio leva, fai pē ʻene tohitohi, kau sio pē ki ai mo ʻeku lotu pē. Pea ʻosi fakapapauʻi pē ke taʻetokoniʻi ai he ʻInitia. Neongo pē ʻoku ʻiloʻi ko e kakai ʻoku nau fuʻu meʻa ki he paʻanga, ka ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe toe ivi e mālohi ange ʻi he ʻOtua. Ko e testimony. ʻOsi pē meʻa tohitohi, pehē mai, te ke afford e 7,000. Pea u pehē, ʻoʻo, kei fuʻu lahi pē. Pea ʻikai ke u maʻu e paʻanga ko ia, please. ʻOsi pē toe fakafoki atu ʻene kiʻi calculator mo ʻene kiʻi tohi, pea ne tohitohi, tohitohi, tohitohi pē, kau lotu pē mo kiʻi sio atu pē. Ko ʻene toe folahi mai, pea ne pehē mai, can you, ʻe te ke lava totongi ē? Ko e 3,347. Pea neongo ʻene kei fuʻu lahi, ka naʻa ku fakakaukau ke u ʻio naʻa ʻita. He ko e ʻInitia. Ka ke ʻiloʻi, hangē naʻe pehē mai ʻOtua, ha meʻa ʻoku ke fuʻu falala ai kiate au. Te u lava. ke ʻohifo ke 500 pē. Ka naʻe ʻikai te ke falala, you didn't even trust me enough. ʻE lava pē ke u hanga ʻo ʻohifo ki he 500, ke fakatatau mo e kiʻi tola ko ē ʻi pangikē. Meʻa naʻe lahi. Pea toe pehē mai leva ʻe ʻInitia, ʻi he foʻi amount ko ia, ʻoku ʻi ai e VAT, mahalo ko e tax ia, ʻoku nau ui ko e VAT. ʻOku ʻi loto ai ko e 1000 tupu. Pea ko e foʻi meʻa ko ē ʻe deduct, ʻe toʻo ia pea mei he foʻi 3000 ko ena ko ē ʻoku. Pea toʻo ko ē ʻa Malia, foʻi 1000 tupu ko ē mei he 3000, 1000 tupu siʻi pē naʻa ku hanga ʻo totongi. ʻAlu hifo mei he 16,000, et cetera, et cetera, et cetera. Ka ko e lēsoni eni, ko e partnership mo e ʻOtua, he is the God master, he overrules, he controls. Ko ʻene ʻafioʻi hoʻo masiva, ka ta feinga ke ta faitotonu. Ka ta sio ke ne fakafonu ʻeta ngaahi ngeʻesi ipu. Pea ʻoku ou tui kapau te u kole atu kia moutolu ʻaita mo e kalasi ka ke ʻosi tuʻu koe ki ʻolunga tala hoʻomou ngaahi story. ʻA e fakaofo ʻa e ʻOtua. He sila leke, poupou. ʻIkai ke ngata pē ai, ke partnership mo e ʻOtua ʻoku ke tauhi sipi. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko hono ʻuhinga ʻoku fonu ai pē ʻetau tēpile, ʻoku ʻikai ke tau fiekaia ʻi ha taimi mo ha taimi. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai ke u masiva. Ko ia ko e God owner ia, meʻa kotoa. Ko ia ʻoku ne tokonaki mai, Sihova Saila, ʻoku ne tokonaki mai mei he taimi ki he taimi. Hanga fakatokangaʻi ko e pōpoaki eni ia maʻatautolu kotoa e kau Kalisitiane. Te u kiʻi fakalaka he ʻoku ʻalu e taimi. Ko e faʻahinga tōʻonga moʻui, ko e lifestyle eni. ʻA e tokotaha ʻoku partnership, ko hoʻo tāpuaki, ko hoʻo monūʻia eni. Hoʻo fili ke ke hoa ngāue partnership pea mo e ʻOtua. Ko e tokotaha ʻe fiefia, pe ko e hā ʻene paʻanga pe ʻikai, ka ʻoku moʻui fiefia pē ia. Pea ʻoku ne maʻu e faʻahinga ivi mo e faʻahinga mālohi ʻene fononga fakaʻaho, he ʻoku tuku ʻene falala ki ʻolunga, Malia, ē? Ki he ʻOtua ki ʻolunga, ʻoku ou faʻa lau hoʻo ngaahi pōpoaki pea u ʻiloʻi, this is your experience, ko hoʻo aʻusia eni. Pea Sione vahe 10 veesi 10, talamai ʻe Sīsū, ko ʻeku haʻu ke mou maʻu e moʻui pea ke mou maʻu fēfē? Lahi ʻaupito. Ke mou maʻu e moʻui pea ke mou maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Kāingalotu, kau ʻaʻahi. ʻOku tau faʻa hiva, ʻoku lahi hoku ʻOtua, mo hoku ivi, pea mo e hā, mālohi. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Pea kātaki pē kau ʻaʻahi, pea ko e taimi ʻoku tau hiva ai, my God is so big, so strong and so mighty. Ko e taimi ʻoku ta lotu ai, ta kole pē kiʻi foʻi pīnati. ʻOku ʻikai ke lava ke tala hota ngutu meʻa ʻoku ta lea ʻaki, ʻa e meʻa ʻoku ta tui ko ē ki ai. Anyway, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku moʻui fiefia ai pē koe mo maʻu e mālohi pea mo e ivi mavahe, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku partnership pea mo e ʻOtua. Filipai vahe 4 pea mo e veesi 6 talamai, ʻoua te ke tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha. Ngaahi faʻē, fanongo mai ki heni. ʻOua te ke hohaʻa, tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe tali ia ʻe he ʻOtua. Filipai vahe 4 pea mo e veesi 19, ʻe tokonaki mai ʻe Sihova ki hoʻomou masiva kotoa pē. All, kotoa pē. Saame vahe 34 pea mo e veesi 17, ʻoku tangi e māʻoniʻoni. Ke ʻiloʻi e māʻoniʻoni, ko e tokotaha ʻoku ne tali ko ē ʻa Kalaisi pea ne toki ʻaʻeva partnership pea mo ia. ʻOku tali, tangi ʻa e māʻoniʻoni, pea ʻoku ongoʻi ia ʻe Sihova, ki heʻene ngaahi masiva kotoa pē. 1 Pita vahe 3 veesi 12, ko e fofonga ʻo Sihova. Fofonga ko eni ʻo Sihova, ʻoku ʻi he kakai māʻoniʻoni. Kakai māʻoniʻoni kinautolu ʻoku nau tali ʻa Kalaisi ko e ʻEiki ʻenau moʻui, pea haʻu leva ʻene māʻoniʻoni ʻo pulupulu ʻaki ʻeta taʻemāʻoniʻoni. Saame vahe 50 veesi 15, ui kiate au he ʻaho ʻo e mamahi, pea te u talia koe, pea ke fakaongoongoleleiʻi au. Ko e taimi ʻoku fai ko ē ʻetau ngaahi testimony, ʻoku fakatohitapu ia. He ʻoku talamai, ui kiate au he ʻaho ʻo e mamahi, pea te u talia koe, pea ke hanga fakaongoongoleleiʻi au. Ko e taimi ʻoku ke tala ai, ʻoku ne hanga ʻo alasi e loto ʻo e kau fanongo. Hoʻo vahevahe ʻa e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe Sihova, lolotonga ʻoku ke ʻaʻeva partnership pea mo ia. Ka, taumuʻa fekumi ki hoku puleʻanga pea mo ʻene māʻoniʻoni. Ko hono ua, tōʻonga moʻui hono ua ko eni ko e tangata tauhi. ʻOsi eni kātaki ʻetau toki hoko ki he vahe 10. Ko e tangata ʻoku moʻui fakaongoongo. Moʻui tukulolo. Ko e hanga leva ʻe he fakahinohino ʻo talamai kia kitautolu, ko e tangata ʻoku moʻui fakaongoongo ki he ʻOtua lolotonga ʻene partnership pea mo ia. 2 Kolinitō vahe 3 veesi 18, talamai, ko hoʻo ʻaʻeva koe pea mo e ʻOtua, te ta liliu mei he nāunau ki he nāunau. Liliu mei he nāunau ki he nāunau. Ko e fanongo tonu pē kāingalotu, ngaahi talanoa ʻoku ʻomi mo e faifekau pea mo hono hoa. Ngaahi talanoa fakafiefia. Ngaahi faifekau ke ʻiloʻi ʻa meʻa pea mo meʻa. Liliu lahi e moʻui. Maʻu lotu, feʻofoʻofani, meʻa fakaʻofoʻofa, ngaahi talanoa ko ē ʻoku fakalata ko ē ʻete fanongo ki ai. He ʻe loi e Tohi Tapu. ʻOku talamai ko ʻete haʻu ko ē ʻo tukulolo ki he ʻOtua, ʻe fakanaunauʻi kitaua ʻaki ʻa e mana ʻo e ʻOtua, ʻa hono mālohi hono Laumālie. Pea lava leva ke ta ongoʻi ʻoku ta liliu mei he ʻaho ki he ʻaho. ʻAho pē ʻe taha, te pehē mai e hoa faifekau, ke ʻiloʻi fineʻeiki ko meʻa, ko e hau e ʻilonga ʻene moʻui liliu. Fakafetaʻi Siasi Vaini, fakafetaʻi he ʻOtua. He ʻoku lava pē ke u hanga ʻo ongoʻi ʻeku haʻu ko eni ʻo tau ngāue fakataha, ʻoku ou ongoʻi ʻoku pule pea fakalele e ngāue ko eni he Laumālie ʻo Sihova. Fakafetaʻi he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga eni, kapau ko e kau talavou ʻoku fanongo mai ki heni, ʻoku mahuʻinga ke ta tukulolo ki he ʻOtua, ka ne hanga ʻo fakahoko ke talamai taha kotoa pē he maumau e fale ni, ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua pea maʻau. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni pē ʻOtua ia ʻa e meʻa ko ē maʻau te ke hanga ʻo fai. Ko e tuʻu ʻoku ke aʻusia tautolu ʻetau matuʻotuʻa ko eni, sio au ki he kuohili, hoku kuohili, naʻe ʻikai ke au ʻamanaki au te u faifekau. Mā he lea, vale he lea. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e ui eni ko ē ʻa e ʻOtua, ko e palani ena ʻa e ʻOtua ia. Tautolu mātuʻa, tau fekauʻi ʻetau fānau. Akoʻi pea tau fēsai, ʻalu koe ʻo ako faifekau, ʻalu koe ʻo ako. Ko e lahi ko ē ʻetau fānau, ʻoku fepaki ia mo e meʻa ʻoku ta hanga ʻo tala. He kuo ongoʻi ʻe he fānau ia, ʻoku ʻikai ko honau foaki ia. ʻOku ʻikai ko e palani ʻa e ʻOtua ia. Selemaia vahe 29 veesi 11, kau talavou, hanga ʻo mākaʻi e veesi ko eni. ʻOku ʻi ai ʻeku palani ki he taha kotoa pē. Ko e palani te ne ʻoatu e ʻamanaki lelei, pea mo e kahaʻu lelei pea maʻau. ʻAlu pē ka fili haʻo mali, ko e hanga ʻo poleʻi koe talavou pea mo e finemui. Partnership pea mo e ʻOtua. Pea tukuange he ʻOtua ke ne hanga ʻo tataki koe ki he tokotaha totonu. Ko e lea mei he aʻusia. Selemaia vahe 33 pea mo e veesi 3. Ko e tukuange ko ē ho kahaʻu mo e hala ki he ʻOtua. Te ne hanga ia ʻo fakahoko atu e ngaahi meʻa, fakahā atu e ngaahi meʻa. Naʻe misiteli, naʻe ʻikai ke ke fakakaukau koe ki ai. It's far beyond e meʻa ko ē naʻa ke fakakaukau koe ki ai. Fielau ko e ʻOtua ʻoku lahi, mohu ivi pea mo mālohi. Meʻa ko hono fā. Talamai ko e tokotaha ʻoku partnership mo e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku nima homo, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa, ke feilaulau. ʻOku ke ʻilo pē koe hoʻo feilaulau mo hoʻo ʻofa. He ʻoku talamai kia kitautolu ʻoku monūʻia ange ʻa e faʻa foaki. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ko e lahi ko ē ʻete foaki, ko e lahi e meʻa ʻoku haʻu. Nima ʻoku ua, ko e nima taha ke ne tali e ngaahi tāpuaki ʻoku hifo e ʻOtua pea mei langi, ko e nima taha ke fai e tufa pea mo e foaki. Ko e foʻi channel pē taua ia. Ka ko e lahi ko ē fakaava ko ē ho nima, ko e hanga he ʻOtua ʻo fakaʻuha mai e tāpuaki pea ke hanga ʻo tufa. Ka ne tufa mai e tāpuaki pea kuku ko ē ho nima, pea leva e kaunanga poloka leva e channel tāpuaki ko ē pea mei langi. ʻOua naʻa ngalo, ko e lahi ko ē meʻa ʻoku ta hanga ʻo foaki, ko e lahi e tāpuaki ʻoku toe ʻaukolo mai, kuo ke ʻosi aʻusia, pea kuo ʻosi aʻusia. Tokotaha ke ngāue fakasevāniti. Ke ʻi ai ha fefine ʻalu atu ki Frisco, ʻalu atu ki ha siasi, pea, ke foʻou, hano ʻuhinga ʻoku ke haʻu ai he siasi ko eni. He naʻa nau ʻilo ʻoku siasi kehe ia. Pea ne pehē mai ange, ʻō, ʻoku ou kaumeʻa mo meʻa. Pea na hanga ʻo fakaafeʻi pea ʻalu ange ki homau siasi, tuʻo tolu ʻene ʻalu ange. Pea mau sio ē ko ē ʻoku ou ʻalu atu pea pehē ʻe ia, ke fakaafeʻi ke u haʻu. Pea ne pehē mai, faifekau, kātaki pē kau ʻai tuku ke ʻalu e talanoa ke aʻu. Ko ʻeku hū pē he siasi ʻaho, he siasi. ʻOku ou ongoʻi e momofi, ʻa e māfana, ʻa e feohi ʻa e kāingalotu. Fai mai ko ē lēsoni faka-Sāpate, fungani mai pea mo e malanga. Ongoʻi ʻoku kehe ia, ongoʻi ʻa e laumālie ko eni ʻoku ʻi Saione ʻo moutolu. Pea ke ʻiloʻi faifekau, ko e taimi naʻa ʻalu ko ē, mau ō ko ē ki Peito. ʻOhovale e siata ia, ko e mali eni faifekau mo e mali kau ʻeletā, ʻoku nau serve meʻakai mai pea mei Peito. Foʻou ia ki ai. He talamai ia, ko e mali mau kau faifekau fakalāngilangiʻi ia. ʻOku nau toe tangutu honau sea. Ka ko e ʻohovale e siata ko e hoa naʻa mo faifekau pea talaange. Ka ke ʻalu ki ha siasi kotoa pē, ʻoku pehē kotoa pē e fanga mali kau faifekau. ʻOku nau toe serve meʻakai pea mei mui. Sio ki he foʻi malanga, Lopasi, foʻi malanga ia. Meʻa ko ē ʻoku tau fai pea siofi ko ē kitautolu, ko e foʻi malanga ʻoku siofia mai kitautolu. Pea ʻoku talamai leva, ko e tokotaha ko eni ko e tokotaha ʻoku fie ngāue. Lea ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ke u haʻu ke tauhi au. ʻOku ou haʻu ke fai tauhi kia kimoutolu. Taʻu ʻe taha naʻa ku ʻalu ki, taimi naʻa ku kei ngāue ko ē, mau ʻalu ʻi Fisifisi, pea ʻalu ki Tuvalu. Ko e ʻi Tuvalu, ko e ʻeletā taki he taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ai, ko e ʻeletā taki ai, ko e taha e kau minisitā ko ē puleʻanga, pea ne hanga ʻo maʻu e foʻi portfolio ʻe nima, potungāue ʻe nima, naʻe ʻi he ʻeletā taki ko eni. Pea tau ʻilo foki ko e minisitā ia, he sio e kakai ko e fuʻu kakai māʻolunga. Pongipongi ko ē naʻa ku haʻu ai, ko e fale ko ena ko ē naʻa ku nofo ai, ʻoku miniti pē ʻe 3 ʻete tohotoho ʻete kiʻi kato ʻalu ki malaʻe vakapuna. Ka ko e kiʻi fale mahalo ko e mōtele pau. Naʻa ku lau pē ko e hōtele kau. ʻOhovale ko eni ko e kakai. Tukituki ange e tangata pea ne ʻange, "Pastor, fē hoʻo kato?" ʻAlu atu ʻo ʻeku kato, pea ne talamai, "Sai, tuku mai e kato ke u ʻalu pē mo ia." Lau Siosefa ko ē mei ʻolunga ko ē mei he luva. Kuo ne tohotoho atu pē ʻeku kato. Kae sio e kakai, ko Tuvalu, ʻalu pē ʻo ke ha vakapuna, ʻikai ke ha teka fuʻu meʻa, ʻalu pē ʻo ke ha vakapuna. E kakai kotoa pē tuʻu ko ē he ʻā ʻo sio, ʻikai ke fai ha fuʻu activities fēfē ʻi Tuvalu. Ka naʻa na siofi mai ʻa e fuʻu minisitā ko eni, naʻe fakatōkilalo, ke haʻu ʻo toho atu ʻeku kato. He koeʻuhi ko e immigration ʻoku under ia ai. Pea ne haʻu pē ko ē mo ʻeku laʻi boarding pass pea pehē mai, "Faifekau, ko e ʻalu pē ko ē ʻo hū ko e meʻa ʻalu ai pē. ʻOua te ke ʻalu koe ʻo check ki ha taha te ne toe check koe. Ko e ʻalu pē ko ē ʻo hangatonu ʻalu koe ki vakapuna." Meʻa naʻe lahi. Hanga meʻa talamai, ko e tangata ʻoku partnership mo e ʻOtua, tangata fakatōkilalo. Tangata ʻoku anga fakatōkilalo. He ko e lea pē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke u haʻu ke tauhi au. Naʻe haʻu au ke u tauhi. Moʻui fakasevāniti. ʻOku ʻasi ko ē he tohi ʻa Filipai, ko hai te ne toe fakauouaʻi ʻa Sīsū. Tukuange hono ngeia mo hono masani ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka ne hifo ʻa e tatau e tamaioʻeiki. Kae lava ke pekia he kolosi, ka ke moʻui ai, pea u moʻui ai. Ko e tangata tauhi, ko e tangata ʻoku manako maʻu pē ke ne nofo ki he ʻOtua. Tauhi maʻu pē ʻeta connection, ʻeta connection ki he ʻOtua. Hangē pē ko e lau ko ē ʻa e veesi Sione vahe 15 veesi 5. Nofo maʻu pē vaʻa ke piki maʻu pē ki he hā, ki he tefito. Lau, ta ʻosi ʻilo pē ka ke ta piki ki he tefito, ʻosi hū mai Sētane ʻo faʻapuku. He ko e misiona ia ʻa e tēvolo. Sai, ka pehē leva he ngaahi veesi ko ē naʻa tau talateu mai. Ko e tangata tauhi, ʻosi ʻa e ʻOtua ʻoatu ʻa e koloa pea maʻau. ʻOku ʻi ai e meʻa ke hanga fakafoki ki he ʻOtua. Meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, hala ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ta fakafoki. He koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē ko e meʻa ia ʻaʻana. Ka ko ʻene ʻuhinga ʻoku ne loto ke ta hanga manatuʻi, ko ia ʻoku kei ʻOtua, ko ia ʻoku ʻaʻana, ko taua naʻe fakatupu pē, ko taua ko e tauhi koloa pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ko ē he ʻOtua, pea ʻoku ne talamai leva, ʻomai pē kiʻi foʻi vahe hongofulu ʻe taha. Pe ko hoʻo ngoue ʻufi, pe ko hoʻo paʻanga, pe ko hoʻo fanga monumanu, pe ko e hā pē haʻo meʻa. Pe kapau ʻoku taha pē hoʻo kiʻi pulu, fakamahuʻingaʻi hoʻo pulu. Kapau ko e paʻanga ʻe 200, ʻalefi ʻe 20 ko e vahe hongofulu ia. ʻOua te ke tali pē ke 20, ke hongofulu pē. ʻA ia ko e vahe hongofulu. ʻA ia ʻoku ʻasi ko ē he lao, kapau ko e foʻi ʻufi ʻe 20, foʻi ʻufi ia ʻe ua, ko hoʻo vahe hongofulu ia. ʻOsi mahino pē. Pea ko e hā e meʻa ʻoku tau totongi vahe hongofulu ai? Ko e founga ena ʻa e ʻOtua ke fakapaʻangaʻaki ʻene ngāue. ʻO fakafalala mai pē kia koe, he ʻoku tau partnership pea mo ia. ʻIkai ke toe fakafalala ki ha kakai kehe. Fakafalala mai pē kiate kinautolu, ʻikai ko e kau ʻAhofitu pē. Kiate kinautolu ʻoku nau tali ia ko e ʻEiki ʻenau moʻui pea nau maʻu e tāpuaki, fiefia ʻenau ʻaʻeva pea mo ia. ʻE kaihaʻa e tangata mei he ʻOtua ʻi he hā? Ka kuo mou kaihaʻa meiate au. Ka ʻoku ou pehē ʻe kimoutolu ʻoku mou kaihaʻa meiate au ʻi he hā? ʻI he vahe hongofulu ʻo e meʻa pea mo e ngaahi feilaulau. Sio ko e ʻOtua ena ʻoku talamai. Kapau ʻe ʻikai ke ta hanga foaki, fakafoki e meʻa ko ē ʻoku talamai ke ta fakafoki ange, ke fakahā ʻeta houngaʻia, mo ʻeta fakaʻapaʻapa, pea ta ʻilo ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne foaki, pea talamai kapau ʻe ʻikai ke ta foaki, ʻoku ta kaihaʻa kitaua ia. Mou ʻomi, fanongo ki he pole ko eni. Mou ʻomi ʻa e ngaahi vahe hongofulu ʻo e meʻa ki he tukunga koloa, koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻakai ʻi hoku fale. Pea mou ʻahiʻahiʻi ai au, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Pea te u fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi, pea ʻikai ke u lilingi hifo kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻe ʻikai ha potu ʻe faʻa hao ia ki ai. ʻOku ou tui mahalo, ko e taha eni e ngaahi fakamoʻoni, kātaki pē Tīmote, ʻoku ou ʻiloʻi naʻa ke faʻa testify ʻi heʻetau ngaahi fakataha ʻe niʻihi, ʻo foʻi veesi ko eni ʻoku fakamoʻoni ia, ʻikai ngata pē ʻia Tīmote, tautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Talamai kapau te tau faitotonu houʻeiki pea mo e kāinga, ko Sihova ʻAtonai ē. ʻOku ne talamai, ka ke faitotonu. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ta faitotonu. ʻIkai ke fiemaʻu ʻeta paʻanga. Talamai te ne fakaava e ngaahi matapā ʻo hēvani. Te ne fakaʻuha e ngaahi tāpuaki, ʻikai ke ha potu feʻunga ke faʻo ai. ʻA e poto hoʻo fānau, talavou maʻa hoʻo fānau, sai ʻenau ako, moʻui lelei hoʻo fineʻeiki, pea sai ho vā mo ho husepāniti mo e uaifi. Ko e ngaahi tāpuaki fakaelangi ia. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e folofola, ʻo kapau te ta faitotonu, ʻoua te ta kaihaʻa, ʻaki ʻeta hanga fakafoki ʻa e vahe hongofulu. He ko e vahe hongofulu ʻa hai? Levitiko vahe 27 veesi 30 mo e 32, ko e vahe hongofulu kotoa pē, pe ko e meʻa ʻi he kelefonua, pe ko e fua ʻo e ʻakau, pe ko ha monumanu, pe ko e hā pē, ko e vahe hongofulu ko e meʻa ʻa hai? Ko e meʻa ia ʻa Sihova ia. Pea kapau leva ko ha meʻa ʻa Sihova ʻa e vahe hongofulu, tā ko e meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Fakafiefia ʻeku haʻu ʻo fanongo. tohi ange, naʻa ku fakalele heni polokalama stewardship mahalo ko e taʻu eni ʻe tolu pē mei heni. Pea taimi naʻa ku foki ai taʻu hoko pē, tohi ange Palesiteni ʻa Sae, talamai, "Hey bro, can you guess, ke ʻiloʻi e meʻa ʻoku hoko, guess what?" Fai ko e hā? Kuo tohi mai e ʻiunioni ʻo talamai ko e fuofua taimi eni kuo ʻai misiona Tonga ʻenau vahe hongofulu mo e meʻa fā ʻo miliona. ʻO miliona. Pea meʻa naʻe lahi, praise the Lord. Te ko e hoko hanga he lahi ko e meʻaʻofa ʻo fakahā mai kia tautolu, ʻoku faitotonu ʻa e kakai ʻa e ʻOtua hono fakafoki. Pea ʻoku ou haʻu ko heni, kātaki pē kau ʻaʻahi kau kiʻi Sāpate Tungua pē homau siasi. ʻO vale pē mai tokotaha ia, mei loʻi paʻanga lōkolo ko e siasi Vainī, ʻo feʻunga mo e 2 kilu. Meʻa naʻe lahi. Ko e kiʻi taʻu pē ʻe fiha naʻa ku mavahe ko ē mei heni, pea ʻoku ou manatuʻi ko e foʻi poate fakamuimui naʻe pehē ʻe Sela, mo Ala naʻe tauhi paʻanga. Ko ʻetau ʻalu hake, ko e good news eni, tau ʻalu hake eni mei he mataʻifika pē ko ē ʻe fā, ʻetau meʻaʻofa mo ʻetau vahe hongofulu, ʻa ia ko e taha, ko e afe ia. Pea ko eni ʻalu hake eni ʻo mataʻifika ʻe nima, ʻa ia ko e mano ia. Pea ko eni kuo haʻu ko eni ʻo talamai kuo kilu. Fakaʻilonga lelei, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Talamai ko e vahe hongofulu ko e meʻa ia ʻa Sihova ia. Pea ko e meʻa ʻoku māʻoniʻoni. Te tau totongi mei he fakakātoa, pe ko e toʻe fakamole, ka toki totongi. Ko ena ʻoku ʻasi pē ko e Teutalonome vahe 12 veesi 22, te tau vahe hongofulu ʻa e kotokotoa ʻo e tenga ʻo e fonua. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, te tau vahe hongofulu mei he gross. ʻOua ʻe tomuʻa. Ke ʻiloʻi kapau te ke tomuʻa toʻo hoʻo fakamole. Ko e taimi ʻoku tatali ai ʻa Kalaisi ko e ʻEiki, Lord of our lives. Ko hono ʻuhinga, ʻe muʻomuʻa leva, ko ia ʻe muʻomuʻa. Pea fakahā leva ia ʻi heʻeta vahe. Pea toe talamai pē he veesi ko ē naʻa tau mamata ko ē ki ai, ʻe vahe hongofulu kotoa ʻa e ngaahi tenga ʻo e fonua. Vahe hongofulu kotoa ʻa e monumanu. Meʻa kotoa pē, aʻu ki he vahe, ʻuluaki toʻo ʻinasi e ʻOtua, pea toki fai leva ʻa e ngaahi fakamole. Ko e tui pē ʻoku mahino pē ia. ʻI he pisinisi, ʻuluaki toʻo ko ia hoʻo fakamole. Kapau ko e paʻanga ʻe 200 naʻa ke ngāueʻaki pea ʻomai leva paʻanga ʻe 400 ko hoʻo maʻu, ʻa ia ko e foʻi tupu ʻa ia ko e paʻanga ʻe 200. Pea ke hanga pē ko e vahe hongofulu ʻa hoʻo tupu ʻi he pisinisi. Hā e meʻa ʻoku ngāueʻaki ki he vahe hongofulu? Sio ki he lau ko eni ko e folofola. Nōmipa vahe 18 pea mo e veesi 21, 2 Kolinitō vahe 9 veesi 13. Fuakava Motuʻa ē, pea ko e Fuakava Foʻou ē. Nōmipa vahe 18. Pea vakai kuo foaki ki he fānau ʻa Līvai ʻa e vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē ʻi ʻIsileli, ko honau tofiʻa ki he ngāue ʻoku nau tauhi, ʻio he tauhi e fale fehikitaki ʻo e kakai. Ka ko e Līvai te nau fai e tauhi ʻo e fale fehikitaki ʻo e kakai, telia naʻa nau fua e angahala pea nau mate. Ka ko hono hongofulu ʻo e vahe ʻo e meʻa ʻa e fānau ʻIsileli, ʻa ia ʻoku nau ʻatu ko e feilaulau hiki hake kia Sihova, kuo foaki ia ki he kau Līvai ke nau maʻu ia. Ko e Līvai ko e taha ia mei he matakali ko eni ko ē ʻo ʻIsileli, ʻe 12. Pea naʻe fakamavaheʻi kinautolu ʻe Sihova, ko kinautolu te nau fai ko ē ngāue fakafaifekau, hono tauhi ko ē fale fehikitaki. Pea fekau leva ʻe Sihova ki he fānau ʻIsileli, mou ʻomi hoʻomou ngaahi vahe hongofulu, ko e ʻinasi ia ʻo e kau Līvai. Ko e ʻinasi ia ʻo e kau faifekau ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e fale fehikitaki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ngāueʻaki ai ʻa e vahe hongofulu. Te tau fakatotoloʻi e Tohi Tapu, naʻe ʻikai pē ke toe fakangofua ʻe Sihova ia ke toe ngāueʻaki e vahe hongofulu, ka toe meʻa kehe. Pea ko eni, ne u pehē ai kiate kinautolu, ʻe ʻikai te nau maʻu ai ha tofiʻa ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Ka ko hono hongofulu ʻo e vahe ʻo e meʻa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻa ia ʻoku nau ʻoatu ko e feilaulau hiki hake kia Sihova, kuo foaki ia ki he kau Līvai ke nau maʻu. Pea ko eni ne u pehē ai kiate kinautolu, ʻe ʻikai te nau maʻu ha tofiʻa ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e fakaʻofa taha e fānau, ʻa e fānau ko ē ʻa Līvai. Ko ʻenau hikihiki, aʻu ke nau ko ē nofo ko ē ʻi he Kēnani talaʻofa, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai hanau konga fonua kinautolu ia. Ko ʻenau moʻui naʻe fakafalala pē ia ʻi he vahe hongofulu ko eni ko e toenga e matakali 11 ʻa e fānau ʻIsileli. ʻO tatau pē ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Fakatokangaʻi e hikihiki holo ʻa e kau faifekau. Ko ʻenau vahe ʻoku fai ia pea mei he vahe hongofulu ko eni ʻa kimoutolu ʻa e kāinga lotu. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese ʻo pehē, Ke ke lea ki he kau Līvai, ʻo ke pehē kiate kinautolu, ʻO ka mou ka maʻu ʻa e hongofulu ʻo e vahe mei he fānau ʻIsileli, ʻa ia ne u foaki maʻamoutolu meiate kinautolu, ko homou tofiʻa, te mou toki hiki hake ʻa e feilaulau hiki hake kia Sihova, ʻio ʻa e vahe hongofulu ʻo e vahe ʻi homou vahe. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko eni, ko ʻenau maʻu ko ē vahe hongofulu ko ē kau faifekau mei he kakai, ʻoku toe fekau pē ʻe Sihova ki he kau faifekau, kau Līvai, ke nau toe totongi vahe hongofulu mo kinautolu. Mou kātaki pē ko e ʻilo pē ʻoku kiʻi maʻu loloa, ka tau feinga pē ki. Ko Ko e hā leva ʻa e ʻuhinga ko eni ko ē ʻo e vahe hongofulu? Ko e hā e lēsoni ʻoku tau akoʻi mai ko ē he folofola fekauʻaki pea mo e vahe hongofulu? Lava pē ke tau ʻilo naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki. Naʻa ne foaki. Lava ke tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ko ē ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni. Hangē ko eni, ko e ʻuluʻakau. ʻOku tau hanga ʻo tō e ngaahi ʻuluʻakau. Tau ʻilo pē mei he taimi naʻa tau kei ako ai, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi process ʻoku mānava pea kai ko ē ʻuluʻakau. Ko e taimi ʻoku ʻulu hifo ko ē laʻā, ʻalu atu pea mo e vai ʻo kai ko ē he ʻuluʻakau. Ko e kasa ko ē ʻoku tuku mai ko ē he ʻuluʻakau, ko e ʻokisikena. ʻA ia ko ē ʻoku tau fiemaʻu ko ē ʻe tautolu faʻahinga tangata. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo tuku atu kitautolu ia ki he fanga manu ke nau mānavaʻaki, ʻa e carbon dioxide ko ē ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ai, ʻoku ʻalu ʻo fiemaʻu ia he ʻuluʻakau. ʻA ia ʻoku lava ke tau sio ko e ngaahi foʻi process ko e give and take. ʻOsi hanga pē ʻOtua ʻo fokotuʻu he māmani ko eni ko hono akoʻi kitautolu. Naʻe ʻofa pē ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo foaki. ʻIkai ke ngata pē ai, tau sio ki he vai, water cycle. Ko ʻene ʻuha pē ko ē vai ulo mai laʻā, pea mao hake leva e vai ko ē, ʻalu hake pē ko ē process ko e condensation, pe ko e hā ʻi ʻolunga, ʻosi pea tō hifo e vai ko ia, toe ʻalu hake pē, toe tō hifo. ʻAlu hifo, pea toe, ko e maʻu pea mo e foaki. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku hanga ko eni ʻe he. Kapau leva ʻoku te hanga ngāueʻaki ʻa e paʻanga ʻoku ʻomai he ʻOtua ke fakapaʻanga ki heʻene ngāue. Vahe hongofulu, vahe e kau faifekau. Meʻa feilaulau mo e meʻaʻofa ke fakalele ʻaki e ngāue ʻa e siasi. Fēfē leva kapau te u ngāueʻaki ʻe au ʻa e vahe hongofulu? ʻOku hanga leva e folofola, talamai ʻe Levitiko vahe 27 veesi 31, ʻe lava pē ke ke hanga totongi huhuʻi ʻaki ʻa e vahe nima ʻe taha. Kapau leva naʻa ke hanga ʻo ngāueʻaki hoʻo paʻanga ʻe 20, ʻo ke ngāueʻaki ha meʻa naʻe ʻikai ke lava ke hanga toe taʻofi. Ko e taimi ko ē te ke totongi ai, te ke hanga totongi e paʻanga ʻe fā, ʻa ia ko e vahe nima ʻe taha ʻo e paʻanga ʻe 20, ʻo tānaki ko e paʻanga ia ʻe 24. Pea ʻoku lava pē ke tau sio. Tau sio ko e ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo tokonaki mai e ngaahi founga. Pea ʻoku pehē leva, ʻe lava hoʻo te ta totongi vahe hongofulu, he fakakolekole ko ē ʻOtua ke ta faitotonu, fakafoki mai ta, ʻe lava he vahe hongofulu ke ta maʻu e moʻui taʻengata? Tohi ko eni ko e Ngāue vahe 16 veesi 31, ko hono moʻoni ʻe ʻikai. He koeʻuhi ko e ngāue ia. Kapau te ta pehē ʻe te ta maʻu e moʻui taʻengata ʻi he totongi vahe hongofulu, he ʻoku talamai ko ʻetau moʻui, ʻEfesō vahe 2 veesi 8, ko e moʻui ʻi he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau moʻui ʻi haʻatau ngāue. Ka, ko e fehuʻi leva, kapau leva ʻe ʻikai ke tau totongi vahe hongofulu, ʻe te tau tō pē mei hēvani? Ko hono moʻoni, ʻio. 2 Kolinitō vahe 6 veesi 9 ki he veesi 10, talamai, ko e faʻahinga kakai eni ʻikai ke nau aʻusia nautolu ʻa hēvani. Ko e kau kaihaʻa, kau ai ʻa e kaihaʻa, kau konā, kau tono, mo e kau kaihaʻa. ʻE ʻosi fakalea pē he ʻOtua, kapau ke ta fakafoki ʻeta vahe hongofulu, ʻoku ta taʻefaitotonu ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi fakapulipuli eni ko ē ʻeta totongi ko ē vahe hongofulu, ko e tanga pē ta fakafoki. Ko e taimi ʻoku ta hanga ko ē ʻo ʻave ko ē ʻeta vahe hongofulu, ʻoku teʻeki ke ta ʻave ha meʻa ki he ʻOtua. Ko ʻeta fakafoki pē kitaua ʻa e ʻinasi ʻa e ʻOtua ʻi he koloa ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ʻo fakafoki pē ʻinasi ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ta toki hanga ko ē ʻo ʻave ki he ʻOtua, mei he vahe hongofulu ʻe hiva ko ē ʻoku toe, mei he meʻaʻofa ʻoku ta hanga ʻo foaki. 2 Kolinitō vahe 4 pea mo e veesi 2. Talamai kiate kitautolu, ko e ʻamanaki ʻa e ʻOtua ki he kau tauhi koloa, ko kitaua ia, ʻoku tau partnership hoa ngāue pea mo e ʻOtua, ke tau faitotonu. Pea lava ke tau sio kapau te tau faitotonu, hangē ko e meʻa ʻoku ta aʻusia, te ne hanga fakaava ʻa e matapā ʻo e langi, pea te ne hanga leva fakaʻuha ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻosi talaʻofa ki ai e ʻOtua. Ko e hā leva e faʻahinga laumālie ke fai ke ta fakafelāveʻi pea mo e ʻOtua ʻi he totongi e vahe hongofulu? Ko e ʻikai ha toe laumālie totonu ia ka ko e ʻofa. Ko ʻete ʻofa ki he ʻOtua, te ta faitotonu ai ki he ʻOtua. Fakaʻosi leva eni. Manatuʻi e taimi ko ē naʻa tau sio pē fakatātā tatau pē ko ē ʻanepō, ʻi he fefine ko ē naʻe tukuakiʻi ko ē ʻi he tono, pea talaange leva ʻe Sīsū ki ai, ʻalu, pea ʻoua naʻa ke toe fai angahala. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ia. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e founga pē eni ʻa e ʻOtua ke lava ke fakapaʻanga ʻaki ʻene ngāue, pea kapau te tau talangofua, ko e foʻi talaʻofa ia ʻa e ʻOtua ia. Pea ko e hanga poleʻi kimoutolu. ʻOku pehē leva ʻe Tēvita, hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, oh, taste and see that the Lord is good. Hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻoku lelei maʻu pē ʻa Sihova ia. Ko hoʻo aʻusia ia, pea ko ʻeku aʻusia ia. Pea tau fakamālō ki he ʻOtua, hanga ʻo ʻahiʻahiʻi, hangē ko e lau ko ē ʻa Tēvita. Kapau te ke tui ki ai, hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Kae lava ke ke sio te ne fakaava e matapā ʻo hēvani, te ne fakaʻuha hifo e ngaahi tāpuaki, hangē ko ʻene talaʻofa. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau ngaahi aʻusia ia ʻi he ngaahi ʻaho ni, ke fai tāpuekina kiate kitautolu ʻe he ʻOtua. Mālō. Tau kole pē kau hiva ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau foʻi hiva fakaʻosi. Test, test. ʻIkai ha palopalema lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ha mamahi ʻe hulu hake he meesi. Naʻa mo ha moʻunga māʻolunga lava pē ke hiki. ʻIkai ha matangi mālohi ange hono mafi. Ka ʻoku ne malava ke fua ʻa e hia ʻa māmani. ʻIlo pau te ne lava fua ho kavenga. Ka ʻoku ne malava ke fua ʻa e hia ʻa māmani. ʻIlo pau te ne lava fua ho kavenga. ʻIkai ha palopalema lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ha mamahi ʻe hulu hake he meesi. Naʻa mo ha moʻunga māʻolunga lava pē ke hiki. ʻIkai ha matangi mālohi ange hono mafi. Ka ʻoku ne malava ke fua ʻa e hia ʻa māmani. Kole pē ki he kutua mo e fofonga ka tau fai haʻatau lotu fakaʻosi. Mau fakamālō Tamai Māfimafi. Pōpoaki kuo ʻomi ʻe he fānau fakamanatu mo fakamahino pē ʻa e fua kavenga ʻa e ʻAfiona naʻe aʻu pē ki Kalevale. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻikai te ke finangalo ke mate pe mole ha foʻi laumālie ʻe tokotaha. Mau fakamālō kiate koe ʻEiki, ko e feohi kuo mau fai he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke toe pehē ʻa e fakafoki lelei mautolu ʻapongipongi na ʻi he feʻofoʻofani, moʻui lelei, ke mau fakalangilangiʻi pē ʻAfiona ʻi he ngaahi fengāueʻaki te mau fai ʻapongipongi na. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito, ko ʻetau kaveinga ke toe meʻa mai pē ʻapongipongi. Taʻahine Kavamoli ka faingamālie pē pea ke toe meʻa mai pē ʻapongipongi. Ka ko e kaveinga ko ē ʻapongipongi, mou fanongo mai ki hono fakalea. Ko e founga ʻe lava ke fakatoloi ai ho putu mo ʻeku putu. Ko e founga ʻe lava ke fakatoloi ai ʻa hota putu. Meʻa mai ʻapongipongi ke fanongo tonu, ko e hā e founga ʻa e folofola ke lava ke toe fakalōloa atu ʻeta moʻui kae ʻoua ʻe fakanounou mai ke ta mate vave. Ko e pō ia ʻapongipongi, mālō ʻaupito. Kole pē ke mou kiʻi kuikui kae fai ha lotu koeʻuhi ko e kiʻi fakaneifua kuo teuteu. Mau toe hanga atu Tamai Māfimafi, mau fakamālō ki he siʻi nima feilaulau ʻa e kau fefine mei he pō ki he pō. Nau hanga fai e kiʻi tokonaki ke fai e fakamaʻunga ki ai, fakaʻosi ʻemau feohi mei he pō ki he pō, kimuʻa pea mau toki mātuku atu. Ka tō homau ʻinasi, ʻEiki, faitāpuekina, fakaivia ʻa homau sino, ko e ngaahi fatongia ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na, kae ʻamo ange ʻemau kole ha tāpuaki maʻa e feilaulau mo e ngaahi nima ʻofa naʻa nau hanga fai e teuteu, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. And it seems like I've been